Hello, ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoenga. Ia gitalgipa video-na iano na·simangna social media-ni gimin ra·baaha. Na·song iano photo-rangko upload ka·e, reels-rangko upload ka·e, like ka·e, follow ka·e, comment ka·e, income-rangko ka·na gita man·gen. Ia app-ni link-ko na·simangna video description-o aro comment box-rango on·atmanaha. Na·simang download ka·ani link-ko man·gen. Ba na·song Play Store-oba direct man·aigen, Play Store-oba na·simang ia app-ko download ka·na gita man·gen. Download ka·ani ja·mano na·song register ka·na gitade sponsor ID-ko nangtelgen, sponsor ID na·simangna da·o screen-o on·atenga. Ia sponsor ID-ko gapate na·song register ka·na gita man·gen. Aro description box ba comment box-rangoba na·simangna chu·gimik sponsor ID-koba janapatmanaha. Unigimin da·ode na·simang iano photo-rangko upload ka·e, video-rangko, reels-rangko upload ka·e, like ka·e, comment ka·anichi, follow ka·anichi income-rangko ka·na gita man·gen. Ia chu·gimikko na·simang anga skianggen, idea-ko on·anggen, ianora maidake register ka·na gita nanga, maidake membership ka·gen, aro maidake photo-rangko upload ka·emina kamaigen, iarang gimikko na·simangna agananggen. Membership ka·nade 599 nanga. Indiba na·simang da·o ta·rake membership ka·na nanga, indake ong·ja, da·o na·simang free register ka·bo, register ka·emina photo-rangko upload ka·e kamaibo, na·a ia app-ko namnike nika ong·genchim ong·ode, membership ka·e iano income ka·na gita man·gen. Unigimin da·o niatgenchim ong·ode nikna gita man·gen. Instagram, Facebook dakgiparangode da·o upload ka·a, da·o follow-rang bang·genchim ong·oba, comment-rang bang·genchim ong·oba, like-rang bang·genchim ong·oba, direct-ande tangka man·ja. Indiba ia app-ode na·a da·on register ka·emina membership ka·kujagenchim ong·oba, na·a nang·ko follow ka·gipa dongjokode, nang·ni photo watatgiparangko like ka·gipa, comment ka·gipa dongjokode, na·a iani income-ko man·na gita ama. Unigimin indake altugipa system-o na·simang dake nipana sikenchim ong·ode, na·song ia app-o jakkalna gita man·gen. Unigimin maidake jakkalna gita man·achim, iako na·simangna sulsul agananggen. Da·o joljol phone-ni screen-o niangbo. Da·ode na·song phone-ni screen-o nikna gita man·enga. Haida na·simangchi video-ko gitchinge ba pengchenge nikenchim ong·ode, na·songni phone-ko full screen-o on ka·e niatbo, unode video-ko ta·dinge ba name dake stronge niken. Da·ode na·song ia Social Mart application-kora Play Store-oba download ka·na gita man·aigen. Aro anga na·songna sandi man·jana gita angni description box-o link on·atgen, ba description-o nikjagenchim ong·ode comment box-o check ka·bo. Na·simang iako re·ange download ka·na gita man·gen. Aro na·song register ka·na gitade sponsor ID nangtelgen. Sponsor ID gri na·song register ka·na gita man·jawa. Sponsor ID ia na·simangna anga on·atenga. Ia sponsor ID-ko gapate, sponsor ID-ko gapate na·song register ka·na gita man·gen. Uni ja·mande na·simang sulsul gapatna gita nanggipade, full name ingipaode nang·ni bimingko tik ong·e gapatbo, nang·ni document-o biming maidake dongachim, nang·ni Aadhaar card-orang, voter ID-orang biming maidake dongachim, ia gita exact ong·e tiktak gapatbo, ja·mano nang·na neng·nikani sokjana gita. Uni ja·mano select state ingipao na·songara badia state-nichim iako select ka·bo ba an·tang seatbo. Uni ja·manode select city ingipara na·ara badia city-ni iako nang·ni city-ko iano on·bo. Uni ja·manode password ingipaode na·a login password donbo, gualjana gita dakgipako donbo. Aro for example password indake taribo nane. Example ia social@123. Skanggipa na·simangni bimingko sebo, uni ja·mano at the rate on·emina 123 dakgipaniko donchapo, unosa na·simang man·gen. For example, indake na·simangna mesokatna, ma·sijagijakgiparangna. A, B, C dakgipaoniko on·emina, uni ja·manode indake @123 dakemina jakkalatbo. Na·simangko angni donaming apsan donbo inede ong·ja. Indiba for example, indake gapatbo ingipaosa aganatenga. Uni ja·manode ia TPIN, enter 4 digit TPIN, iakode secret number gita ong·gen. Jekon na·song da·o PhonePe, Google Pay, Paytm jakkalengo payment ka·na mingbri ba mingdok UPI PIN-rangko donabamo. Iani indakgipa gita chacha na·simang ia enter 4 digit TPIN mingbri donatbo, iakode nang·ni withdraw ka·ani changanti aro recharge ka·a changanti activate ka·narang ia TPIN-ko nanggen. Uni gimin simsake gisik ra·na dakgipako donatbo. Uni ja·mande na·simang nikna gita man·enga. Enter mobile number. Iano na·simangni mobile number-ko gapatbo. Jean da·o nang· baksa mobile number dongengachim iako gapatbo maina OTP nanggen. Uni ja·manode email ID mo. Email ID jekon na·simang Google account jakkalengachim, na·simangni bimingrangming matching ong·genchimode ba kraa ong·genchimode na·simangni Google account ba email ID-ko iano gapatbo. Ba for example, bimingming dingtang, email-ming dingtang ong·ode melijanaba donga. For example, Amka Marak ong·ode uchiara email-ara mobile nisan ong·ode melijanaba donga. Uni gimin amkamarak@gmail.com inirang na·simang gapatbo. Uni ja·mano gimik gapatani ja·manode iano tick mark dakgipa dongabamo. Ia tick mark dakemina ia send OTP inbako sikdepbo, uno nang·ni mobile number-ona OTP-ko sokbagen, OTP code-ko gapate na·song register ka·na gita man·gen. Da·ode anga iano chu·gimik gimikkon gapatjok, iano angni bimingko gapataha, aro angni state-ko select ka·aha, angni city-koba select ka·aha, password-ba donaha, TPIN-ba dona, mobile number-ba donaha, uni ja·mano anga email ID-ba gapataha, uni ja·manode iano tick mark dakgipakoba ka·aha, uni ja·manode anga da·o send OTP inbako sikdepgen, OTP-ko sokbana gita. Da·ode anga OTP code gapataha, OTP code send dakatani ja·mano angni mobile number-ona OTP code sokba, OTP code gapataha, uni ja·mano anga register-ko step wataigen nok. Na·simangba indake register-ko step-bo. Da·ode register-ko step watani ja·manode na·simangna indake ID open ong·baigen. Iano chu·gimik congratulation ra·gipaon na·simangna user ID-koba man·gen nok. Na·song iako direct step watnabe blank-rango touch ka·atainabe ong·jaode na·simangni user ID nakatbagiparang gimangaigenmo, nangdikgitmang mangjokon. To na·simang iako screenshot ka·e ra·na gita gualnabene, indake screenshot ka·e ra·chengbo. Iano nang·ni user ID ba ino gimik chu·gimikan donggenok. Iano nang·ni user ID donggenok, aro nang·ni phone number, nang·ni biming, email address, nang·ni state, city-rangko nikgenok, TPIN, password gimikko nikgenok. Da·ode na·song blank-o touch ka·e tebojokne. Da·ode blank-o step watani ja·manode indake re·bagenok. Iano nang·ni user ID aro password-ko gapatimna login account-ko step wataibojok. Uni ja·mande anga angni user ID-koba gapataha aro angni password-ko gapataha. Da·ode anga login account-ko step watainok. Uni ja·mano da·o login ka·atenga. Login ka·atani ja·manode indake open ong·baigenok. Jerangan ia Social Mart app-o register ka·man·ahachim, register ka·giparangkode indake nikengjok. Bisongde photo-rang upload ka·engjokmo. Indake photo-rangko upload ka·e iano income ka·na gita man·a. Facebook-rangna batede ia nambata, na·simang ka·na sikenchimode ka·na gita man·gen. Da·ode skanggipa save ingipako niangchengna. Save ingipako step watani ja·manode iano services-rang gimikan donga. Aro quick pay ba mobile recharge, bill payment, DTH recharge, FASTag, electricity, LPG gas, shopping, dingtang dingtangrang donga aro coming soon aro ja·mano bisong update ka·dapgen nambatgenmo. Da·ode na·song aiba nikna gita man·enga paisa dakgipa noksikko. Iako step genchimode na·song nikna gita man·gen aro membership ka·naba ianon option dongjola. Ia paisa dakgipao step genchimode nikna gita man·gen. Da·ode na·song dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Na·song membership ka·na gitade add money, ia add money ingipao na·song step-na gita nanggen ne. Iano step-o add money step watani ja·manode da·ode iano manual add funds iano step-o, iano step watani ja·manode na·simang indake nikna gita man·gen. Iano dingtang dingtang re·bagenok Social Mart Account Private Limited. Iano bisongni scanner code re·bagenok. Ia scanner code-ko na·song screenshot ka·emna ra·bo ne. Indake screenshot ka·bo, screenshot ka·ani ja·mano na·song Google Pay, PhonePe, Paytm, je application-ko na·song payment ka·na gita tangka transfer ka·na gitarang jakkalachim, iachi re·angemna bisongni scanner-ona 599 payment ka·atbo. Maina membership ka·nade, ID activate ka·nade 599 nanga. Uko gamatani ja·mano screenshot ka·bo, nang·ni payment proof-rangko, payment slip-ko screenshot gimikko nike screenshot ka·bo. Screenshot ka·ani ja·mano, nang·ni payment ka·atani ja·mano amount-rangkoba iano gapatbo, iano amount gapatimna, 599 gapatimna, UTR referral number, nang·ni payment ka·atani ja·mano UTR referral number ming 12 donggen, iako UTR referral number gapatbo. Gapatani ja·manode, iano upload payment slip ingipa nikgen, upload payment slip ingipao step-e na·songni payment ka·atgipako, screenshot ka·gipako iano upload ka·na gita nanggen. Upload ka·ani ja·mano gimik gapatani ja·mano request fund iano step watbone, ian nang·na recharge nabaigenok ba deposit nabaigenok, indake na·song ID activate ka·na gita ra·bana gita man·gen. Ian ong·aigenok. Ba na·song jerangan indake payment ka·na changjaenga ba ID activate ka·na changteljaenga ong·ode, na·song angona contact ka·bo. Description-o anga angni WhatsApp number-ko on·atgen. Na·simang ianona contact ka·na gita man·gen. Anga na·simangna help ka·gen ba dakchakatgenmo. Da·ode back re·bana, ian dake na·song tangka add ka·na gita man·gen ne. Da·ode na·song tangka add ka·jokode, mai mai dakna gita nanggenchim, ino indake saloe nigenchimode, dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga, aro iano ka·mao Get Social Mart ePrime. Ian dake step-o, step watani ja·manode, na·songni ID-ko iano nigen, iano nang·ni ID-ko nikani ja·mano, uchi ka·machi salo nimina, buy ingipako step watnasa naigenok, uno nang·ni ID-de activate ong·aigenok. Da·ode na·song ia activate ka·jokode, ba 599-ko tangka game activate ka·ani ja·manode, maiko maiko man·gen nokna, activate benefits, membership benefits, ia guaranteed social income, jeko agangenchimode na·a photo upload ka·e, reels-rang upload ka·e, gimik dake kamina gita man·genok, aro nang·ko follow ka·giparangniba, comment ka·giparangniba tangka gimikan baribatgenok, unlock profile view, nang·ko sawa sawa niengachim iako na·a ma·sina gita man·genok. Open bank withdrawal option, nang·ni bank account-naba na·a withdraw ka·na gita man·genok. Iano income-rangko eligible for all income, gimik income-rang na·a eligible ong·genok, nang·ona re·bagenokmo. All utility services free, dingtang dingtangrangko nikna gita man·gen. Indake na·song membership ka·na gita ba ID activate ka·na gita man·gen ne. Da·ode back re·baina. Da·ode ianora maidake photo-rangko upload ka·emina kamaigen iako niangna. Da·ode back re·bana. Back re·bani ja·manode da·ode na·song iano photo-rangko upload ka·na gitade iano plus dakgipa donga. Sakantian Facebook dingtang dingtang kal·giparangde ma·sia. Plus dakgipao step-o. Uni ja·manode ai iano camera dakgipa dongabamo. Iano step-emina na·song photo upload ka·na gita man·gen iano indake step-o. Uni ja·manode gallery. Ia gallery ingipao step-en na·songni photo-ko ra·baemina iano upload ka·na gita man·gen. Indake na·song kamina gita man·gen. Aro na·simang iano reels-rangkoba upload ka·na gita man·gen, indiba reels da·ode upload ka·na gita man·kujaenga, coming soon maina man·gen mo, re·baenggipa sal somoirango man·gen. Da·ode maidake iano bank account gapatgen, bank account gapataniko niangna, da·ode profile ingipao step-o, profile ingipao stepatani ja·manode na·song bank account gapatna gitade, ai uano nikna gita man·engaba mo, iano na·song step-o su·totgipa ge·gittam donga. Iano stepani ja·manode my account iako step-o, my account-ko stepatani ja·manode KYC iano step-o. KYC-o stepatani ja·manode iano nikna gita man·gen. Na·song PAN card donggiparangde iano PAN card number gapatemina, nang·ni PAN card-ko photo ka·e iano upload ka·emina save dakbo. Ba PAN card dongjaoba mamingba ong·ja, watangaibo mo, PAN card donggijagiparangba jajrengna gita nangjaoba man·aigen. Uni ja·manode iano bank name-o nang·ni bank-ara badia bank-chim, nang·ni bank-ni bimingko sebo, iano nang·ni bank account number aro ianoba changsaite nang·ni bank account number, iano nang·ni bank-ni IFSC code, iako gapatemina, aro nominee-rangko on·na sikenchimode on·emina, nang·ni bank passbook-ko iano upload ka·na nanggen, upload passbook iano stepemina, nang·ni bank passbook-ko photo ka·e upload ka·bo, gimik gapatani ja·mano save ingipako step-o, indake na·song bank account gapatna gita man·gen ne, ia Social Mart app-o. Da·ode back re·bana, back re·bani ja·manode aro back re·batena, uno na·song an·tangtangni income-ko check ka·na sikenchimode, my income, ia my income-o stepe nina gita man·gen. My income, da·o anga baita, gongbonga ong·angaha mo, gongbonga ong·angaha niboda. Photo anga upload ka·ba bang·kuja, mingbri-han ong·kuenga. Indake like-rangko on·anichi, comment-rangko ka·anichi, income ka·na gita man·a. Aro follow-ba bang·kuja, 25 mangmangsan ong·kuenga mo, follow. Ian dako gongbonga man·jok. Ian dake na·song photo mangmang upload ka·arimina, post ka·arimina na·simang income ka·na gita man·gen. Bilongen namgipa chance ong·a ia application-de. Na·song jerangan Facebook-rango, dingtang dingtangrango jawani video-rangko, jawani photo-rangko niari somoi re·atana batede, ia Social Mart application-o register ka·emina photo upload ka·chichibo gonggiparangde kamaibo. Aro na·song iano an·tangni link-ko sakgipinna share ka·atna sikenchim ong·ode, ia three line-o step tebo, ia three line-o stepatani ja·mano refer and earn ingipa donga. Iano stepe na·song an·tangni link-ko sakgipinna share ka·na gitaba man·gen ne. Iano indake step-o stepatani ja·manode iano nikna gita man·gen, share invite, share invite iano stepe na·song WhatsApp-rang gita na·song re·angemina share ka·na gita man·gen. Iani ja·mano na·simangni link-ko copy ka·e Facebook, WhatsApp, Telegram jegitaba na·song an·tangni link-ko on·emina watatna gita man·gen ne. Back re·bana. Aro na·song ia gitaba an·tangni link-ko share ka·na gitaba man·gen. Iano kong·kenken dakgipa donga. Iano stepeba na·song an·tangni link-ko share ka·na gita man·gen. Je mandean nang·ni link watatgipao download ka·emina nang·ni referral number-rangko gapatemina register ka·achim, bisong membership ka·jokode, bisongni membership ka·anikoba, prime membership ka·anikoba, ba activate ka·anikoba nang·na commission man·gen ne. Ianiba na·song indake nikna gita man·enga, jerangan iano register ka·man·giminrangchim upload ka·arangko nikna gita man·enga, photo-rangko upload ka·atengjok mo. Na·songba indake upload ka·e kamina sikenchimode ka·na gita man·gen. Dake rike nipana sikenchim ong·ode, download ka·e register ka·e jakkalani nipana sikenchim ong·ode, anga video-ni description-o ia app-ni link-ko on·atgen, ba description-o nikjagenchim ong·ode, comment-o na·simangna link on·atgen, na·simang check ka·e download ka·na gita man·gen. Ba na·song Play Store-o direct search ka·na gitaba man·gen. Search ka·e download, install ka·na gitaba man·gen ia app-ko. Unigimin na·song da·o register ka·bo, share ka·pret tangbo, photo-rangko upload ka·pret pretemina kamaibo. Jen somoio na·simang namnikgenchim, da·ode na·simang tangka gamchenggijaba ong·aigen, dake photo upload ka·chengchengebo, indiba na·simang direct income ka·ako nangnikgenchimode, membership ka·e kamaina gitaba man·gen mo. Aro na·song jerangan print rakna gita nangnikgenchim, register ka·emina photo upload ka·chichibo, na·song namnikgenchimode, ja·mano membership ka·e, ID activate ka·e jakkalbo, ia namgipa chance ong·gen. Unigimin da·alde iakosan skiata, ia Social Mart application-o dingtang dingtang update-rang re·bagenchimode, na·simangna anga mikkangchi taldapataigen. Aro na·song video-ko namnikgenchimode, video-ko like, share, subscribe ka·na gita gualnabe, aro na·song jakkalna sikenchimode, jakkalna gita man·gen. Dake photo-rangko upload ka·e na·simang income ka·na gita ba kamaina gita man·gen. Iarangsan da·salni video-de, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.